Ai-fuan dragaun ne'ebé ho ninia kulit mean fó benefísiu ba ema nia saúde, tanba iha vitamina ne'ebé barak, nune'e halo ai-fuan refere koñesidu ho naran superfood ou ai-fuan ne'ebé nakonu ho vitamina. Timor-Leste iha ona kompañia no komunidade ne'ebé komesa halo to'os hodi kuda ai-fuan dragaun, hodi bele prodús nia fuan nune'e distribui ba loja sira hodi fa'an. Maun bele esplika took ou konta took istória uitoan kona-ba prosesu kuda buah naga ou pitaya ne'e oinsá? Iha ne'e iha tipu rua, ita presiza hatene maka iha tipu tesi kaladoidu, ami bolu dehan kaladoidu, no ida fali maka kuda ho ninia musan. Maibé iha ne'e ha'u hakarak ko'alia de'it kona-ba ninia tesi kaladoidu. Iha ne'e iha tesi kaladoidu ne'e hanesan ne'e. Ita presiza hatene no observa lai. Ida ne'ebé mak produtivu liu, no ida ne'ebé maka maduru. No ida ne'ebé maka hanesan kaladoidu ne'ebé maka prontu ona para atu nune'e sai hanesan atu halo ba fini. Iha ninia prosesu balun ne'ebé maka iha maka ita presiza tesi ba 25 ou seja 30 centímetro, 25 até 30 centímetro ita tesi, i ita ko'a, i ita tau ba iha polybag. Ita tau ba iha polybag, dura uitoan ba tempu, mais ou menos 3 ou 4 semanas, bainhira ninia sanak sai ona, ita hein to'o nia sai fali uitoan ba 30 ou 40 e tal centímetro, entaun ita halo ona transplantasaun. Ita transplanta, ita fila tau ona ba iha ninia fatin. Tau ona ninia fatin, iha ne'ebá, iha tutores, iha tutores ne'e halo ho besi, simente, i depois ita bolu dehan tian. Sai tian ona ita harii, ita harii ne'e mais ou menos 2 metros ita enterra, ita enterra 50 centímetros hanesan ne'e i 150 sai, para atu nune'e fasil ba ema sira ne'ebé hanesan badak bele halo manutensaun iha ne'ebá. I ida ne'ebá, ita presiza mós besi, depois ita presiza mós roda, para atu nune'e wainhira nia sa'e ona, nia sa'e ona, i nia bele fó suporta ba buah naga para atu nune'e wainhira nia sanak sai ona hanesan ne'e, entaun roda bele suporta para atu nune'e nia metin iha leten. I ita hein halo manutensaun. Inísiu de plantasaun depende mós ba ninia altura. Ita hakarak atu lalais, entaun ita kuda mais ou menos 50 ou 1 metro. Maibé normalmente wainhira ita atu halo, ita atu kuda, ita atu halo transplantasaun ne'e 50 centímetros hanesan ne'e, ne'e razoavel liu, ne'e di'ak liu. Para atu nune'e nia bele hetan loron manas ho di'ak i nia bele bokur ho di'ak to'o iha leten. Hanesan ho kompañia Agro Pro Corporation LDA ne'ebé okupa rai ektare 3 iha suku Votuvou, postu administrativu Maubara, munisípiu Likisá, hodi kuda ai-fuan dragaun. Rai refere aluga husi komunidade no loke kampu traballu ba komunidade hodi halo to'os ba ai-fuan dragaun. Nune'e wainhira halo viajen liuhusi Maubara, ita bele haree kedan ai-fuan dragaun ne'ebé kompañia kuda iha to'os ne'ebé besik estrada ninin, no atrai ita-nia matan hodi bá koko ai-fuan dragaun iha fatin ne'ebé matak no fresku. Ida-ne'e mak pitaya mean, ida-ne'e mak pitaya mean, no ida-ne'e mak ninia fuan. I depois, ida-ne'e pitaya mutin, ida-ne'e mak ninia, ida-ne'e mak mutin. Nia diferensa ne'e iha laran mós iha, no iha liur mós iha. Ita-boot sira haree, iha diferensa iha ne'e, iha liur, depois iha laran, ida-ne'e mean iha liur, no mean iha laran. No ida-ne'e mean iha liur, no mutin iha laran. I depois, ida-ne'e kinur, ida-ne'e mak kinur. Maibé neste momento seidauk iha fuan ne'ebé maka ha'u bele aprezenta, tanba ne'e ha'u aprezenta de'it ninia diferensa entre mutin ho mean no iha kinur. Iha mós ne'ebé ita-boot sira haree, nia kro'at liu, nia ladún kro'at, no nia kro'at liu, maibé lotuk. Ida-ne'e maka ninia diferensa. Iha kinur iha, orsida sira haree, no ida-ne'e, hanesan ita-boot haree, katak ida-ne'e mean iha liur no mean iha laran. Não, nia presu ne'e la hanesan, ida-ne'e 4 dólar até 6 dólar por kilo, no ida-ne'e 5 dólar até 6 dólar por kilo. Períodu ne'e ladún hanesan, maibé iha períodu ida de'it, signifika katak iha tempu ida de'it, maibé ida-ne'e susar uitoan atu hetan, nia produsaun ne'e susar uitoan, hanesan lenta uitoan ou ladún aselera, ladún lais, maibé ba mean ne'e lais liu ita bele hetan ho di'ak. I depois ba kinur ne'e maka tempu ne'ebé maka ita presiza duni tempu barak. Ai-fuan dragaun iha modelu tolu, kulit kór mean maibé iha laran kór kinur, mean no mutin, prosesu produsaun mós la hanesan. Mezmu iha períodu ida de'it, maibé kinur no mutin susar uitoan ba produsaun, nune'e kolleita barak liu kór mean husi laran. Hafoin ai-fuan ne'e kolleita, ai-fuan hirak-ne'e sei distribui ba loja sira iha Dili laran, no fa'an ho folin dolar amerikanu 5 ou 6 kada kilo ida. Durante ne'e kompañia hetan rezultadu, tanba iha konsumidór barak mak interese. Ba durasaun ne'e normalmente 1 e meio até 2 anos maka nia foin fó fuan. Maibé ba klima Timor, ita agradese tanba nia bele 8 meses até 1 ano nia bele fó fuan ona. Maibé ho kuantidade ne'ebé maka sei ki'ik, i kompara ho 2 anos, durante 2 anos, produsaun durante 2 anos. Maibé durante 8 até 1 ano ne'e iha ona, ita bele halo ona kolleita uitoan, ne'e ho kuantidade ne'ebé maka uitoan. Tinan ida ita halo kolleita ne'e, la'ós kolleita ne'e dala ida ou dala rua, ita la konta ida-ne'e, maibé ita konta kona-ba fulan. Tanba wainhira nia fuan ona de novembru até abríl. Signifika, ita bele halo kolleita a partir de novembru, por ezemplu, novembru 2020 i até abríl 2021 maka foin taka. Entaun signifika katak durante períodu de 6 meses ne'e ita bele halo kolleita. Ai-fuan pitaya ne'e, ninia hun ne'e mais ou menus hamutuk hira? Iha setór 1 no iha setór 2. Iha setór 1 iha poste ne'e hamutuk 546. 546 no sorin ba 1100, ne'ebé totál hamutuk ne'e 1646. Atividade refere hala'o tinan hira ona? A partir de 2018, ne'ebé ami-nia durasaun ne'e, momentu agora ne'e foin maka tinan rua. Projetu ne'ebé maka agora daudaun ami halo, projetu ne'ebé maka ami agora daudaun espande iha Maubara, ne'e hanesan referénsia ida ba komunidade, ba timoroan sira ne'ebé maka iha futuru, iha prósimu futuru, prósimu anu ne'ebé maka hakarak atu halo, komunidade, ou seja, ema ne'ebé maka iha kapasidade para atu halo, halo, porque ida-ne'e nia vantajen balu ne'ebé maka ita presiza haree maka nia bele fó empregadu ba timoroan, ba sira ne'ebé maka dezempregu, i parte ida ita bele harii pás no estabilidade ba komunidade hotu-hotu, tanba às vezes servisu laiha, ita halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá, prontu, ita se iha futuru maka sé maka hakarak atu halo, i ita espera katak iha timoroan ida rua bele halo tan, i bele fó empregu ba ita ninia maluk timoroan. Para atu nune'e bele pelumenus mós kontribui ba parte ekonomia. Ai-fuan dragaun ne'e kompañia kuda iha to'os laran hamutuk 5000 resin, ho traballadór hamutuk 10 resin. Maski hasoru difikuldade, maibé atividade ne'e bele kontribui hamenus dezempregu iha rai-laran. Nune'e labele haree ba presu husi ai-fuan dragaun, maibé haree mós ba vitamina husi ai-fuan ne'e, ne'ebé fó di'ak ba ita-nia saúde wainhira konsumu hela de'it.